Vinaka, da vakavinavinaka ni da sa mai sota tale vakadua ena sigalevu nikua. Da sa vuli oti na tolu na bogi, tolu na bogi. Eda sa tuberi oti kina, da vakavinavinaka ni rauta ni 56,900 na tamata era saravi keda mai ena tolu na bogi ya. Au sa vakavinavinaka vei kemuni na viewers ni sema tiko mai ena sigalevu nikua. Na live stream e vakayacori tiko yani ena valenilotu e Vunivivi, na itikotiko ni matanitu ena wasewase o Nausori, tabacakacaka vakaitalatala o Nausori, ena lotu ena sigalevu nikua. E vakayacori tiko kina na live stream. Keitou via tovolea, tou veisautaka vakalailai, yabaki ni veivakatisaipelitaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma na yabaki oqo. Yabaki ni veivakatavulici, yabaki ni nodra tuberi na ivavakoso me rawa ni ra yacova na ka e gadreva na Kalou, na veivakabulai vakayalo e taucoko. Ia na veivakabulai vakayalo e taucoko e koto kina na yalo, na vakasama vakavuli, koya oqo me vakararamataki na vuli, koya oqo e vakani, koya oqo ena vakani, vakarautaki na ka vakailavo. Tiko vinaka na ilavo, qai tiko vinaka o koya oqo. Na yago oqo, na vakasulumi, na vakani, e vakadavori vakavinaka, vakavodoki vakavinaka o koya oqo. Tiko na ilavo. Koya oqo sa tiko na kena koronivuli, na ivakararamataki kina. Koya oqo sa lako tiko yani oqo na vosa ni Kalou, kei na lotu. Koya oqo ratou duidui tolutolu. Koya me qai yaco kina vakabulai taucoko. E sega ni dua na tamata vakabulai qai tamata dravudravua tu o koya. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Sega ni rawa. Qai tamata leqa tu. Tamata leqa. E sega ni dua na leqa. Sega ni dua na leqa ni ko lako vata kei Karisito. Tubu mai na veiulunivanua, ia e sega ni leqa ya. Sega ni leqa. O na curuma. O na lako curuma rawa. Ia, keda, noda bula na ilavo ga. Sa caka na magiti me kina na dredre, sa ka ni marau na waini. Ia na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Dauvunau 10, 19. 19. Na ilavo ga is the answer to everything. Money. Money. Answer to everything. Ka kece tiko qo e loma ni vale qo na ilavo. Qai mai dabe tiko i ke, ka kece tu qo na ilavo. Rai ga i yasamu. Rai ga i yasamu qori. Nomu ivava, yaco sara i nomu sau, nomu kaloko, na vale eda tiko kina qo, na ka kece tu qo, it's money. O iko qai mai dabe ga, vakayagataka na ilavo. Kemu vakasigalevu vola i kania qori, it's money. Se cava? Na ilavo, na ilavo. O a cakacakataka mai, bunotaka. Ia na nomu a lai cakacaka ya, na Kalou gives you strength, your energy, talent, ka kece e solia na Kalou mo lako kina. Nomu vakasama vinaka, lako kina, lai cakacaka. Da mai kana kina ena sigalevu nikua. Na ilavo. A sega nomu ilavo, sa sega na bula. Dredre sara ga mo na bula ena vuravura qo. Ia, eda vuli tiko kina. Eda na baci tuberi tale nikua vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Dua beka e sotava tiko na dredre ni bula vakailavo na gauna sara qo. Sa dua na ka, na levu ni kavoro ni bula ena vuku wale ga ni ka vakailavo. Biubiu o koya i ke lai cakacaka Australia. Cakacaka i kea. Cava? Na ilavo. Loma ni lakolako ya ni ilavo ya, kavoro na vuvale. Kavoro. Lotu levu, caka lotu tiko vei ira sa vakarorogo tiko qo, lewe 80. Lako. Me ra baci lako. Dua tagi tiko mai vei au na noa. Lako mai, na vuvale. Watina lako mai. Lako mai. E kavi ni siga ratou sota ga ka kece. Biubiu na nodratou vuvale, a qai lesu ga mai 3 na kaloko mataka lailai. Na mataka lailai na noa. Tou wele sa tiko ga sa baci yali tale. O yalewa. Tinadratou. Sa yali tale. Sa qai kerea tiko mai me musu me tarai na yalona me ra lesu tale. Ya na bula vakailavo. E lai bulia cake na marama ya me veisau sara na nona itovo. Ni qarauna vakavinaka nomu ilavo. Na kena lomani na ilavo, o koya e waka tu ni valavala ca kece. Root of all evils, the love of money. Ena imatai ni Timoci wase 10, wase 6 tikina e 10. Sa vinaka. Au tekivu nikua oqo. Au tekivu tale vanua eda cava kina. Eda cava ena siga ena cava? Da cava na siga ena cava? Na cava eda cava kina? Revelation vica? Revelation 13. Sa tiko na live stream na ka oqo. Lako, lai sarava tiko, sarava tiko me ka sa. Revelation 13. Wilika tale mada mai, 16, 17, 18. Wilika mai. Au vakalotu mai dua na ka. Kila ni o sa sega ni sokalou tiko oqo. Sa tiko e loma ni koronivuli. Vakadeitaka ya. Rogoci au, tiko i vei? Koronivuli. O cei tu cake tu qo? Teacher, teacher tu qo. And you are my student. I don't care what position you hold. You are still my student. Amen? I'm your teacher now. Tukuna vei koya tiko e yasamu, ta, na, o iko student sara toka ga qo. Vuli, vakarau vuli qo. Sa tukuna o teacher me vosa, vosa. Sa tukuna o teacher mo sauma mai dua na ka, sauma mai. Emeni? Emeni? Sa vinaka, tou sa tekivu i kea. Rogoci iko, ke o lomana tiko nomu ilavo, o segasega tiko ni dau via soli. Veleti. Qo. Ke. Nomu katuba ni sautu tiko i ke. Segasega tiko ni dau via soli. Dau via soli. Sa yaco mai na system qo, o iko dua vei ira o na cuva kina. Rogoci au sara, o na cuva. O na cuva kina. Ia, o ira na italatala mai Amerika, because they need money, o ira tukuna vei ira na nodra vavakoso, you can receive both. You can receive the mark and also be a Christian. No way. You will end up in hell. Rogoca sara vakavinaka. Your money, your money, your money. Kemuni tale na vakarorogo mai. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina oqori? You need money. Ia qarauna sara vakavinaka na yalomu. Sa vinaka. Wilika mai, dua, rua, tolu. Wilika mai, dua, rua, tolu. Ia sa vakatokai tiko na gauna oqo the mark of the beast. Tou rawa, e? Sa bau rogoca na vosa. Laveliga mada o koya sara mada. Mark of the beast. 666. Sa na dau rogoca. 666. It's nothing to do with Sabbath and Sunday. Ka qo na gauna qo lako na Chat Fiji. Chat Fiji, tiko kina e dua na turaga. E sa vola tiko mai so na post ya ni all people worship on Sunday, they are already marked. Already marked with 666, which is a lie. False doctrine. Au nanumi ira tiko vakalevu. Baleta era tiko mai kea, era na cuva ena vakatakilakila qo. Baleta na ka kece qo na system sa tiko qo. Au via vakaraitaka vei kemuni ni sa tu sara tu ga qo i Viti, sa vo tiko ga me implement-taki mai. Koya na chips ena lima kei na yadre. Ya qai 2004, sa qai mai vakayacora o ira na scientist, era sa qai kidava, era sa qai vakataroga na chips ya me biu i vei. Ena tiki ni yago cava me biu kina, na nodra vakadidike era qai yacova me biu ga ki na yadre kei na liga imatau. Sega li ni o koya ni sa wilika tu qo? Sa volai tu mai na 2000 na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka, au sega ni rerevaka. Baleta sa dina na noda Kalou. Era qai mai yaco i kea. Na chip sa na lako mai. Ia, sa bera ya. Ena curuma mai na cashless society. Koya na system qo ena lako mai na cashless society. Sa $100 bill qori, na ka ni vakatatalo tu vei ira na gone qo. Sega ni dua na betena. O na qai via vavana, qo sa rawa ni o vunitaka eso na nomu bill, rawa ni o vunitaka tu. Baleta ni tiko vei iko na cash. Sa na sega na cash. Why? Na digital currency. Digital currency. Ni o sa rogoca na digital, o koya sa tiko qo. Sa bau rogoca na vosa. Sa raica, sa rogoca, sa volai tu qo. Digital, digital, digital. Sa tiko qo. Digital currency. Ko ni leqataka na ka e tiko qo, na issue qo. Na control. One world government, new world order. They want to control your money, your resource, your family, your all. Me qai dua e lako tu vaqo, koya sa Record-taki tu na ka kece, nona transaction kece vakailavo sa record-taki tu. Record-taki, o rawarawa tale ga ni o track-taki kina. Vanua cava o tiko kina. Sa tu qo. Sa tu qo. Lako yani ya, ka kece na soli mai vei iko. Nomu withdraw na ATM, ka kece sa tu qo, kemuni na veiwekani lomani. Cash is not acceptable anymore in any financial transaction. A sega ya. China, sa tiko kina qo. Sweden, Sweden, sa 20% ga of the population era sa vakayagataka na cash. Kena vo, cashless sara tu ga. Ni rogoca. Finland, koya sa totolo sara nona toso. China sa naba dua tu ga qo. Baleta na lako vata mai kei na mobile phone, mobile phone, tamata kece me vaka mobile phone. Sa na sau rawarawa mai mobile phone, baleta mo sa na tu ga kina ena contactless payment. Contactless payment. Qo e vakaukauwataka mai na COVID-19. 2 meters apart. Sa qai lako mai kina o koya qo, contactless payment. Lako mai kina na Water Authority, lako mai na EFL, ni tauri rawa tiko. Okay. Tiko i ke, sa sauma na nomu bill mai kea. Se cava? Sa tukuni vei koya tiko, sa tiko qo na ka qo. Tukuna sa tuku sara ga qo i Viti, a? Lotu Wesele ga sega ni kila. O iko sega ni kila, sa qai rogo tiko qo. We are using digital currency now. Se cava? Lako mai kea, send-taka ga vei koya. Koya lai volivoli na sitoa ya, sa digital kece ga. Sega ni taura tale dua na cash. A kauta mai na nomu iyaya. A? Online shopping, se cava? Io, sa kila kece tu qo. Control, control. Ena lako tiko mai qo vakamalua. O Viti sa ciqoma oti 2018. A ciqoma oti o Viti. A tiko qo. Sa lako tiko vakamalua. O ratou na tabana ni kasitaba, o ratou sa ciqoma oti. A vakaiotaka oti. Ena lako mai na system. Ni sa na oti sara ga qo, sa na lako mai na chips. Baleta e levu tiko na butako ena system tale ga qo. Ni sa rogoca na M-PAiSA, na ka mai yaco tiko kina, e sa rawa tiko ga na butako. Koya sa na qai veisau kina na ka qo, baleta na chips sa na sega ni dua ena butakoci iko kina. Emeni. Sa tu qo. Ei, o keda, o kedatou qo a dau cashless society tu ga o kedatou. Se cava? E liu, da vulica mai na history, barter system. Tou sa qai mai cash wale tiko ga qo. Liu. Sega tu. Se cava? Ia, au via vakadreta wale ga vei keda na European Central Bank, o koya, sa sega o iratou mai Europe, sa yaco mai na gauna qo, cash, ke o vakayagataka na cash, me yacova ga na 1000. Ke sivia na 1000, o na rawa ni veilewaitaki ni o vakayagataka na cash. O na veilewaitaki. Baleta era sa vinakata tiko mai me control-taki na ka e gole tiko. E tiko tale tiko ga na ka e vakatokai na social credit score. Tiko tale ga ya ena system qo. Sega li ni sa tiko vei iratou na LTA? Sa levu ga nomu book-taki, a lutu sobu tiko na nomu points. System ya. Ni na lako mai o koya qo, lutu sobu nomu point. Na veika eso na vakacakava nomu transaction, lutu sobu, ke bale qai sagai mai na qai soli mai na veivuke ni matanitu, me baleta na luvemu, na luvemu, o iko sa na lailai na ka e soli mai vei iko. Tauri rawa, tauri rawa tiko, e? E, ya na points koya sa na lako mai. Baleta o ratou via control-taka sara ga your in and out. O ratou na kila. Sa tu ga qo na GPS, e cava? A? Qai cici tu i ke, cici tu i ke. Sa kilai vinaka tu o iko mai na office kea. Ko qori nona motoka e tu tu mai kea, moce mai kea. O sega ni veiba. Sa tu oti tu i kea. E caka vakacava ni ko lako tiko iko qai kilai tu yani? Sa sema tu. Tauri rawa. Internet, internet. Sa na lako tiko mai na ka e vakatokai na Internet of Things. Na satellite sa na lako mai. Sa levu. Raica na duru sa veitarataravi tu ga. Se cava? Ena 200 meters apart. Sa vakaraica tiko ga qo. Da qai kidacala sa dua na duru tiko mai kea. Se cava? Io. Da kidacala sa dua na duru tu i ke. Da kidacala tiko na gauna qo. Lako tiko. Lako tiko. Internet of Things. Ka kece sa na totolo ga mai. O, sa totoka, sa totoka, sa talei. Ia, tiko i loma. Koya na ka bibi qo, na ka baleta na nomu ilavo. Nomu ilavo. Kua ni ko lai cuva sara, mo vakatakilakilataki. Sa donu, sa donu, kua ni ko lai cuva. O na vakasaurarataki, sa volai tiko ke, ni na vakasaurarataki na tamata kece ga. Tamata kece ga, tamata lelevu, tamata lalai, tamata vutuniyau, tamata dravudravua. Vakasaurarataki kece o ira qo. Mera na rawata tu na ivakatakilakila, mera na lako kina i vuli. Kila ragone, sa sega vei iko na maka, o iko na sega ni curu dua na koronivuli. A sega ni rawa ya. Sega vei iko na ivakatakilakila, can never buy or sell. Sa volai tiko ke. Sega ni rawa ni o curu i valenibula. You have to have the mark. Qai curu rawa i valenibula. Nomu veitosoyaki travel from here to China, you need that mark. O na vinakata me tiko vei iko na chip, so na qai rawa ni veitosoyaki. Ia, au sega ni vakareki kemuni. Kua ni rere. Au via tukuna wale tiko, ena yaco mai na ka oya. Ke ni mataka, se siga cava, o Viti sa tu tiko kina, au sa vakaraitaka tiko vei kemuni. E sa tauri rawa, e? Sa koya au via tekivu kina ena siga nikua, na policy sa na lako mai, technology sa na basika mai vakalevu sara, me vakatotolotaki kina na ka kece. Eda marautaka, baleta ni sa toso tiko kina na cakacaka e totolo na ka kece ya. Ia ni rogoca ga, mai dakuna e tiko mai kina na ivadi ca qo, kakua ni ko cuva kina. Au sa wilika oti vei keda na Vakatakila 14, 9, 10, 11, a cava e volai tiko kina? Ena kubou cake tu na nodra yaluma ka tawa mudu. 14. Vakatakila 14, 9, 10, 11, 12. Au via kau tiko tani tiko mai qo ena nomu lomana na nomu ilavo. Kua ni lomana. Kua ni lomana. Solia. Suka mai na masumasu na mataka lailai na nomu ena Centenary. E dua na qase au dau lomana, koya dau, sega ni macala e tiko i vei. E masumasu tu ena veigauna kece. Keirau na sota kina na veimataka lailai ni Siga Vakarauwai, mataka ni Siga Tabu. Koya ga, keitou dau lai vei tu ga na masumasu Centenary. Ia na veigauna kece au sa dau solia na sede. Na noa sa sega vei au na sede lalai, na $10, $20, sa sega ni solia. Au sa tiko vei au na $50 note. Sa veiba na lomaqu. Sa rawa ni lavo levu qo mo solia vua. Au sa cici sara mai liu, Mark Street. Sega, sa uqeti ga na lomaqu. Me kele sara i liu, ko na vakarau kona me sota kina Waimanu, sa kele sara i kea. Ko sa taubale tiko mai, vesuvesu tu na yavana, titoko lako tiko mai. Sa mani takoso tale vua. Sa mani solia vua na $50 ya. Solia. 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 Emeni. Me tiko vei iko na yalo ni dau solia. Au vinakata tiko me tiko vei kemuni na yalo ni dau solia. Kua ni bureitaka. Au solia. Ia, e au noqu budget na noa. Budget ga ena noa. 3,500 noqu budget na noa. Me baleta na ka kece na siga na noa. 3,500. A noqu budget ga na noa. Sega ni ka ni lomacawa. Na noa. Au sa tukuna oti vei kemuni. Niu sa solia ga i ke, au drawtaka noqu budget vua na Kalou, o koya qai nona mai ya. Amen. Sa cici tiko mai rental car ya, meu na mai sauma 1,050. Sega tu. Keitou sa cici mai, tou cici yani keri. Me lai saumi. Niu qai lai checktaka noqu mobile qo, koya na M-PAiSA, sa tu kina na isau 1,500. Sa tu kina. Koya na $50 ga au solia mai sana ya. Au deposittaka i kea, au mai solia i sana qo. Au rawata i sana qo. Emeni? Oti ya sa qai dua na udolu vakacaca ka baleti iratou na gone me solia vei iratou na masu ga. Au sa tukuna tiko vei kemuni, rawa kece kina ga. Tou volivoli, au sa kila tiko 1,000 plus na neitou volivoli, ni rau volivoli kei Radini. Ka kece keirau tu vata tu, 1,000 plus. E rawa tale ga ya. With that $50, au dolava na yaloqu meu solia, tadola kina vei au na matanikatuba ya. Emeni? Okay. Vica nomu soli au vakarautaka tiko mai qori? Vica? Vica? Vica soli vei kunu vei Shop N Save? Se o New World. Vica soli vua? Kua ni sauma, taroga mada ga, tarogi koya me kida. E vica o solia vei Kundan Singh o iko se vei Shop N Save? Tarogi koya, tarogi koya, tarogi koya. Tarogi koya. E vica o solia vei taxi driver? E vica o solia ke? E baleti iko. E vica o solia me baleti iko? Koya o solia vua na Kalou me baleti iko. Iko soli ke, sega ni o soli tiko. O soli ga me baleti iko. Emeni? Tukuna vei koya tiko yasamu, iko soli tiko ke me baleti iko ga. Sega ni baleti koya na Kalou, no. God has plenty money. Se cava? Yes. Koya lewa na lomalagi, vuravura. Veiwai soli ke me baleti tiko sara ga. Na vuli e caka tiko ke me baleti tiko ga. Kemuni na vakarorogo tiko mai. Soli tiko, baleta o iko cakava tiko ga me baleti tiko. Emeni. Ia. Katuba ni sautu qo. Katuba ni sautu. Tukuna vei koya e sauma, e vica o vakarautaka tiko mai qori? Kua ni sauma, kua ni sauma, e vica o vakarautaka tiko mai qori? Sa vakarau tevu qo na vuli. Baci soli nona spending money na gone. Se cava? Spending money na gone. Me ra lako mai Sunday school na Siga Tabu, sega ni soli mai vei ira e dua na ka. Se cava? You giving them money for 5 days. But just for one day to God, don't give any money. Ma, sa lau, sa tio ina, sa ati. Se cava? Lau? Ia. Vakasamataka, vakasamataka. O iko bureitaka vua na Kalou. O bureitaka vua na Kalou. Kua tale, sega tale ni dua na kena vakamacala rawarawa. Me vakamacala tale, sega, sega. Sega tale ni dua na kena vakatheology. Na gone qo e susugi tiko vakayalo i ke. Ko e susugi vakavakasama mai kea. Koronivuli. You giving money. Se cava? Io. Na nona estimate i ke, se macala e vica. 100 se vica. Na nona ka kece me baleta na nona textbooks kei na ka kece baleta na koronivuli qo e via sivia na 200 o na vakayagataka vua. Bag, vava, sulu, textbooks, ka kece. Se cava? Nona estimate. E rairai 90 beka ga se 100, dua na yabaki. Dua na yabaki, for one year. Qai o vosa tiko mai keri. Tarogi koya tiko sa, mai ko dou vosa tiko. Tarogi koya tiko sa, mai ko dou vosa tiko na estimate. Dou vosa tiko. Me baleta na ka e baleti koya na luvemu. Ena nona lotu. Qaravi vua na Kalou. Qai o vosa. Lau tale, a? Se cava? Lau, lau. Lau tale. Ia, yalovinaka. Ni qai raica e so na rai lalai ga ya. O iko a kau mai, kau mai na gone qo, o a qai kaya, o na vakatotolotaka kina cava, o na susuga na gone qo, o na kitaka vaka kina. Se cava? E, sa vakacurumi koya mai qo ki na ivavakoso lotu i Jisu Karisito, me sa susugi, tuberi, vakavulici ena ivakavuvuli lotu vaKarisito kei na kena cakacaka. Kei na kena cakacaka. Ni qai dua ga e curu mai sa bala vua na estimate. Se cava? Sa volai ga na yacana, sa bu sara ga vua na estimate. Baleta o sa yalayala oti kina. Ko tale veiba. Iko sa yalayala oti. Kena cakacaka kei na kena kalougata. Au solia tiko na nodratou estimate na gone, baleta au kila tiko niu solia ena vukudratou, eratou na kalougata kina. That's all. Ko tale o vosa. Ko tale o vosa. O sa yalayala oti kina i ke. Keve sara tu ga ena mata ni Kalou. Qai cabori kina na vosa ya e lako mai kina. Nanuma na vosa ya. Vakavulici koya na ivakavuvuli lotu vaKarisito kei na kena cakacaka kei na kena kalougata. Emeni. Sucu cake mai ra gone. Ni sa yaco mai o iko na qase o sa lai cakacaka, qai nanumi ira na qase ya. Baleta o koya e solia tiko mai nomu estimate ena gauna iko sa gone kina. Emeni ra gone. Emeni ra gone. Kua ni o lai vakalubale, o sa qase o ta me boko na yacana. Se cava? So vei kedatou e boko yaca tiko, so na qase tiko qo. Nodra cakacaka na ivakatawa me boko na yaca baleta ni sa boko ga na yaca sa lutu, sa lutu na estimate. Levu tiko na ivakatawa e cakava tiko. Kila tiko ni o sa bokoca na yacana e dua na ivavakoso. O koya sa sini wili ena valenilotu qo. Rogoca ya, e na vakacalaka levu tiko. Ke sa boko e dua i ke, sa qase o koya sa sini rawa tu na nona estimate. E nomu itavi iko na gone, baleta na gauna o se bera rawata kina nomu estimate, a qaravi iko tu mai o koya na qase ya. Se cava? Ia ni sa mai qase o koya, cava tale me cakava o yau? Cakava tale vua. Me volai tiko ga na yacana. Baleta kevaka e mate, qai sa sini volai na yacana i ke, veitalia e lotu Wesele, ena mai kerei na nona bulu i ke o koya. Na mai kerei. Baleta sa sini lewe ni lotu i ke, sa boko na yacana. Isa, au kerekere me kakua ni dau boko na yacadra na qase. Emeni. Kua ni boko yaca tiko, de na qai boko na yacamu mai lomalagi. Kua na boko yaca. Kua. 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 Me ra qai lai qarauni vei. Au sa nuitaka ga ni da na vagaya na noda irai na lotu Wesele. Ia na gauna oqo sa lako tiko mai na soli vou, na kena mataqali vou, sa vinakati me vakavoui sara ga na noda ivakarau ni soli. Sa vinaka, au sa toso o yau. Rai lesu, noda rai lesu. Au vosoti au na Dauvunau 11, cava tukuna na iVolatabu? Kaburaka na nomu sila ki na dela ni wai, ka ni sa bogi vuqa mada ko na qai kunea tale. Qo na dela ni wai. Qo, lako mai ke au na mai soli nikua qo, lesu i keri, sega sara ni dua na ka o kauta lesu. Emeni. Sega ni dua na ka o na kauta lesu. Ia rogoci au, kua ni cala nomu rai. Cava tukuna na iVola Tabu? Qo, ka ni sa bogi vuqa mada ko na qai. O cei dau kakaburaki dela ni wai me qai bula mai? Sega ni rawa vakadua, ena midra na ka o tea i kea, baleta ni wai, sega na qele. Eda kila ni da kakaburaki ga na qele, ena tubu mai. Ia e dela ni wai, sega ni rawa. Ia tukuna tiko na vuku, segai. Bogi vuqa o na qai kunea tale. Na dela ni qele qo, Shop and Save toka ya. Lako ga kina, kauta nomu lai volivoli, rogoci au qo. Ya na dela ni qele. E rawarawa kina vei iko. Sa lako tukuna mai na misini, $250, e cava? Sega ni, sega tale ni veiba na loma. Ei, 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 sega, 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 sega ni rawa, sega ni rawa, sega ni rawa. E, au kauta tu mai qo. Sega, sega ni dua na veiba. You are willing to give that $250. Se cava? Baleta na cava? Ni ko sa raica tu sa tubu, sa na ka o kaburaka yani ya, sa lako mai falawa, raisi, suka, sa tara sara ga mai. I ke, ni ko mai soli nikua, lesu yani, tamani lala ni taga, au na lesu i ke. Sega ni taura tale e dua na ka. Se cava? Ia rogoci au, wilika tale mai na tikina qo. Mo kaburaka na nomu sila ki na dela ni wai, cava? Ka ni sa bogi vuqa mada ko na qai kunea tale. Vakabauta ya. Kila, ni o lako mai ke, vica wale ga na siga qo, o na qai kunea tale. Sa vinaka, na rai lesu wale ga, meda rai lesu kina. Cava soti eda vulica mai? Dua, valavala ca sega ni dau vunautaki. Cava soti ni valavala ca? Lasu. Cava tale? Butako. Vakatovolei Jiova. Tolu ni valavala ca e tiko i ke. Ka volai tu vakamatata na iVola Tabu. Kua ni ko cakava, baleta o na lako kina ki eli. E tiko ena soli ka. E laurai mai na noqu vakadikeva, basika mai kina, e tolu. Na, e rawa ni o qai vakacuruma i ke na kocokoco ya, na ivalavala kece ga. Ni ko sa mai kocova na ilavo, na ka kece. Ia na ka e tolu ya, e votu mamaca sara ga mai. E tabu ni ko dau lasu. Tabu. Tabu. E tabu ni ko butako. We are robbing God. E? Se cava? A robber. Tu sara tu ga o koya na itaukei ni yau, lako mai o koya na qaqa, lako mai, mai butakoci koya na itaukei ni vale. Ya na robber. Thief, o koya, lala na vale, qai curu yani me lai butako. Robber, tu sara tu ga. Nikua qo, tu sara tu ga o koya na Kalou, na itaukei ni lavo, kei na ka e dodonu mo solia vua. Sa na laurai ena veleti qo nomu butako ena siga nikua. I call it daylight robbery. Se cava? Tarogi koya tiko sa, mo vakacava tiko iko, neketai? Vakacava tiko nomu? You are not robbing Shop and Save or New World. No. You are robbing God. Emeni. Tiko sara tiko nomu taga qori, nona kilai iko mai na Kalou. Kilai iko na Kalou. Nomu lasu, lasu, ni ko kauta ga mai na ka e, kauta ga mai na ka o nanuma, sega ni ka e nanuma na Kalou. Emeni. Sa vakadinadinataki vei cei? Ananiasa vata kei Safaira. Qai tukuna na talatala, ei, qori koya taucoko, koya taucoko, na taro ya e nomu nikua. Taroga talatala Pita vei na qase, sa kauta mai na nona soli. Qo sa koya taucoko. Taro ya, dau nanuma, ni ko sa vakarautaka nomu soli, qai nanuma na taro ya ni Yalo Tabu. E tarogi iko mai, vakacava, sa koya taucoko na ka e dodonu mo kauta vua na Kalou qori? Tarogi koya tale tiko sa, kua ni sauma, sa koya taucoko sara ga na ka e dodonu mo solia sa tiko qori? Koya taucoko. Taro, taro, taro. Qarauna tiko na ilawalawa oqo, ena cava, eda na cava vua na Kalou? Koya e vakatavulici keda tiko oqo na noda vakayagataka na noda ilavo. Keitou ni tu soli nikua oqo, e 600 nikua. 600. Tou ni tiko ya, keirau, 600. Vakarautaki. Macawa sa oti, sa lako mai na itutu vakailavo na macawa sa oti. Na neitou estimate e 2800 mai Kuku. Matavuvale o Kenani, 12,800 neitou kece. Qai lako mai na itutu vakailavo na macawa sa oti, sa 4,400 surplus. Ya sa bera ni yacova na Maji. Me yacova na Maji na ka vakailavo. Sa qai January tiko qo, sa sivia tu na 4,400. Soli ga na galala. Emeni. E sega ni dua na leqa. Sa qai bulabula vinaka ga. Sa qai levu ga wete ilavo. Tukuna vei Jisamu, soli vakalevu me levu mu ilavo, vakavanua levu tu na vua, me rawa ni ila. Ia na ka eda vinakata tiko ya. Se cava? Io, na ka eda vinakata tiko ya. Me levu. Ia me levu i ke. Lako mai ke. Solia ga i ke. Vakatovolea mada. Ia qo au kaya tiko na vuli qo e sega ni mai tara nomuni taga, na vuli qo e tara tiko na yalomuni. Mo ni rawa ni vakadeitaka ni rawarawa mo ni solia vua na Kalou. Ka dredre mo lai sauma ya. Na gone qo, ira na gone qo, ni volia tu na nodra textbooks, na ka kece, ready sara tu ga qo, lai vuli. E vica nona, e dua nona iVolatabu, dua nona ivola ni sere. Au taro. Ai. Kua ni cuva sobu. Rai mai, rai mai. E dua nona ivola sere, dua nona iVolatabu ni sa kila tiko na ivola, na wili vola. O sa volia na nona textbooks. O sa volia na nona exercise books. Vakacava nona, when it comes to Sunday school? Vakacava, vakarautaka. Volatabu sa voli. Vola sere sa voli. Dua tale nomuni druka ya. A? Cava cakava tiko? Na cava eda cakava tiko vei ira gone qo? Sa gauna veisau da sa tiko kina qo. Sa na vinakati ga kina na ka vakayalo me vakalevutaki. Kua ni nanuma ni wali ni leqa tu qo. Ovisa, mataivalu, na awareness, na cava tale tu qo, e sega. Sega ni kena iwali ya. Baleta na kena iwali kece ya, sega ni tara na yalo ni tamata. Na vosa ga ni Kalou. Koya ena veisautaka e dua na tamata. Kua ni nanuma ni dua na ka tale tiko e vuravura qo, apart from the word of God, that can change a person. No. The word of God. But we need money to spread the word, the good news. Amen? Yes. Buy their Bible. Their hymn books. Au sa bolei kemuni. Ke sa rawa ni o ni volia na ka kece baleti ira. Vakavinaka na ka kece. Vakacava ni lako mai Sunday school? Cava e kauta mai ke? Cava e kauta tiko mai o koya mai Sunday school? Bible? Se taya be wale sara ga mai? A? Dre nona beki classroom. Lako mai Sunday school, taya be wale ga mai. Ia tu na nona textbooks me dua me nona. Emeni. Vinaka. Sa tiko nomudou ka ni Sunday school, nomudou cava soti ya? Sa sega. Veivalelotu qo, sega ni da volia na qase. Na nodra, cava na yacana? Cava na ivola ko na? Workbook, dua tale tiko. Qori, ka kece. Sa tiko nodratou, sa up to date. Ia ni qai raici ga na tutu ivala vua na dua na vula vou. E 1 kilo a voli me baleta isevusevu italatala. Ka ni cava? Ka ni cava? Dou sega ni volia rawa tiko na nodra textbooks na gone. Ka ni vuli, vuli i ke. Sa baci lau tale o koya qo. Noda bula vakayalo sa veicalati sara tu ga qo. Ia, rawarawa. E, tuirara, me dua mada ma kilo, me ani, 1 na kilo ni cava, dou mateni kina, mo dou qai valavala ca tale kina na qase. A? Da rai na matada, rai na matada, sa sega ni mataboko tiko qo. A sega ni rawa. A sega ni rawa. Au nuitaka ni sa na matata tiko na ka au via tukuna. Valavala ca, valavala ca. Sa vinaka, kena ikarua, eda vuli ena cava? Na veleti ni soli qo. Sa lako yani, e cava na kena irairai vei iko? Sa dau lako yani vei iko. Veleti qo. A vinaka, kena ikatolu. Soli na nona ivakaro na Kalou. Nona ivakaro na Kalou, muria, muria, muria ni sa nona ivakaro. Na ka qo e sega ni nodratou ituvatuva na qase ni lotu. Kua. Mo beca tiko. Ke sa nona ivakaro na Kalou, doka. Emeni? Io, nona ivakaro na Kalou, kua ni laba, kua ni kucu, kua ni dau yalewa, kua ni dau tagane, kua ni vosa ca. Eda sa rokova, eda sa muria. Ia na ivakaro tale na Kalou mo dau soli. Tarogi koya tiko e yasamu, vakacava iko, dau soli tiko se o lako wale sara tu ga mai loma qo? Taro, taro tale, taro tale. Nona ivakaro na Kalou qo, sega ni mai tuvatuva ni bose ni lotu Wesele, sega. Mai na iVola Tabu qai tekivu ga na lai lotu. Tekivu ga na lai lotu, sa tekivu tu na lai soli. Vola Tabu qo. Ena Vakatekivu wase 4. Qai tekivu ga na lai lotu. Sa tekivu na lai soli. Vakatekivu wase 4 o na lai wiliki kina. Sa tekivu i kea na lotu. Atama, o Ivi, rau a sega ni bau laurai tu ni rau lotu tiko. Rau na luvena. Keni, Epeli, rau sa lai lotu rau. Rau lako vua na Kalou. Me rau lai vakacabo isoro, lai lotu, rau kauta tu nodrau isolisoli, their offering, nodrau madrali, rau kauta tu vua na Kalou. Qai tekivu ga sa lako vata tu ga mai. Kei na veitabagauna kece ga era soli tiko ga mai me yacova na lotu taumada. E sa mai tomana o keda oqo ni rogoca, e sega ni ka ni lotu na soli. E nona ivakaro sara ga na Kalou. Emeni. Sa vinaka, dua tale, eda sa goleva oti mai, cava? Eda soli tiko vua na Kalou, soli vua na Kalou, mai soli ke, sega ena vuku ni lotu i Vunivivi, sega veivakatawa, sega veitalatala, mai soli ke vua na Kalou, you bring the best. Amen? Yes, bring the best. Not your loose. A? Sa vakatokai tu kina o koya qo me cava? Loose plate. Rebuke in Jesus' name. Iko sa vosacataka tiko na Kalou. Yes. Mo tukuna tu, we giving loose to God. Giving loose to God. Oti me sa solia mai vei iko na Kalou na ka loose kece ga. Qai sucu mai dua na luvemu sa dua ga daligana. Loose. Se cava? Io. Ka kece ga me sa loose. Sega ni rawa. O na tagi. O na rarawa. O na madua. Don't give loose. Give your 100%. Give your all. Kila tiko na kedrau duidui o Keni vata kei Epeli. Baleta o Keni kauta ga mai eso. Loose. Ia, o Epeli, tukuni, he choose from the best of his firstborn. Digitaka na ka vinaka mai na nona ulumatua. Cava na nomu ka vinaka ena nomu ilavo tiko qori? You bring the best. Emeni. Emeni. Ko tale dau doudou mo kauta na kena ivovo vua na Kalou. Iko sa turaga levu. Sa liu vei iko, muri vei koya. Tamani turaga levu iko, marama levu. Iko tale via. Sa vinaka, soli tiko vua na Kalou. O cava mo cakava? Doka na Kalou, doka. Me liu vei iko se liu vua? Liu vua. Very easy, very simple. Ya ga na ivakarau ni nomu soli. Taura ga na kemu isau, taura e liu, solia ya. Qo neitou soli. Kena vomo. Iko sa kila tiko na levu ni ka o dau solia. Matasiga, i vei tale, i vei tale. Kauta vakadua ga mai ke, ena sega tale ni lavaki yani keri e dua na ka. Emeni. Lako ga mai ni Siga Tabu, ni mai soli ke vakavinaka. Rogoci au tiko. Koya na qai lako cava mai na bose vula vou i ke, na cava tale veiqaravi ya, sa lako yani ke. Au sega ni tukuna tiko qo na ka au vulica wale ga. Au sa tukuna tiko qo na ka au sa vakadinadinataka niu caka vuli vei ira era rogoca, era vakabauta. Sa sega tale ni ra qai kila e dua na ka e lavaki yani. Au kaya tiko, kevaka o lavaka tiko e 2 na dola ena veimacawa, 2 na dola matasiga, 2 na dola, 2 na dola dua na vuvale. Lakolako ga ra sa vuturi mai. Sa sivia tale na ka eratou lavaka mai. 2 tiko ga na dola, ia sa sivia ga. Tauri rawa. Ia kevaka o ni vinakata me ra sereki ira na galala ivavakoso, kemuni, ni lako mai ke. Biuta ga i ke vakavinaka na 10 na kaloko, mai cegu tu yani. Au cakava qo ena koro vakaviti e rawa. Qo na cakacaka. Cakacaka vakamatanitu tu qo. O ni ogaoga na levu ni ka e lavaki yani. Ni mai biuta ga vakadua i ke, ni vakacegucegu. O ratou ga na tuirara dau ni, o ra na qai cakava na ka kece ya. Sega ni dua na ka e vo. Nomuni estimate sa na advance na ka kece. Overflow e tiko i ke. Your abundance e tiko i ke. Ena lotu kei kemuni e tiko kece i ke. Sa vinaka, doka ga na Kalou, give your best. Sa donu, kua ni dau doudou mo solia na kena ivovo. O iko kila na ka e dau soli ke, soli ke, soli ke, ena loma ni dua na macawa, qai veisaumi ga, taura ga, na neitou soli qo. Biuta ga i ke. Ni o sa biuta vakavinaka i ke, rogoci au, o iko na sega ni doudou mo withdraw tale ga mai na baqe qo. Sega ni doudou. E au niu sa tekiduru ga, au sa kila, au sa vakalewena tiko noqu withdraw slip. Au sa tekiduru ga. Niu sa soli oti ga i ke, au sa deposit oti ke na Siga Tabu, au sa tekiduru, qo saka noqu budget. Au vakasa tu ga veimacawa, veimacawa. E sega ni lailai mai na 3000 veimacawa. 3000, 4000. So na gauna, so na macawa, 6 sara na udolu. Au sega ni lomaleqataka ya. Baleta au kila au deposit tiko ena baqe qo. O koya e rawa ni solia vei au 200% profit na 10 minutes. Rawa ni solia vei au. Solia ga vinaka i ke. Qo sa sega sara tu ga qo. Rogoci oti. Ia. Au sega ni lomaleqataka na mataka. Baleta niu sa deposit oti ga i ke, au sa kila au na withdraw ena baqe qo. Amen? Ia. Sa vinaka, doka na Kalou. Kena karua, kena ka naba ono, cava? Vakarautaka mai vakavinaka na nomu soli. Sa donu? Vakarautaka mai vakavinaka. Vakarautaka vakavinaka. Dau vakarautaka nomu soli. Mo kila qo na ka e vakarautaka. E vakarautaka mai o dauvunau na nona vunau. Se cava? Au lako mai sa tekivu tiuni tiko vakavica e dua na sere i ke. A cava e caka tiko? E vakarautaki tiko na sere, e vakarau na sokalou. Vakacava nomu soli? O iko vakarautaka mai? O vakarautaka tiko? O vakarautaka. O. Na ka qo e vakarautaki. Emeni. Vaka sara nomu vakarautaka na yalomu mai lotu, mai vunau, na ka kece ya. Vakarautaka na nomu soli. Raica tiko mai na Kalou. Au sega tale ni qai masulaka noqu soli. Gauna ga sa taura kina ilavo. Sa qo neitou soli. Baleta au sa kila ni Kalou e raici au na ka kece ga au cakava tiko. Niu qai taura na noqu soli biu i ke. Na kena masulaki qai mai masulaki ga i ke. Sega tale ni vakacabora mai kea, sega. Qai mai masulaki ga i ke. I ke, au sa raica kina ni Kalou e raica tiko na isolisoli. Emeni. Au sa vakadinadinataka na veiyabaki qo ni Kalou e raica tiko na isolisoli qo. Au nuitaka ni o na qai qarauna vakavinaka, vakarautaka vakavinaka mai nomu soli. Sa donu. Qo e caka tiko vei kemuni na siga ni tiko. Ena vica na siga sa oti, vakarautaka mai. Sa vinaka. Naba vitu eda sa goleva tale mai e cava? Sa kemu vakadinadina. Kemu ivakadinadina. Kemu ivakadinadina. Qo. Tiko. Na nomu cabe mai qo. Sega ni kemu ivakadinadina na sere tu sa cakava oti ya. Na vakabauta o sa cavuta. Masu ni Turaga o sa tukuna. E rawa ni tatala me la. Se cava? Rawa ni o vosa wale ga. Koya qo, ena qai tukuna na ka o na mai solia i ke. Tauri rawa. E au na yaloqu biuti ke qo. Qo na ka au na biuti ke. E na yaloqu. Vakacava iko? Vakarautaka na ka e nodratou na gone. Ya baleta au vakarautaka na soli. Baleta au vakarautaka. E au na noqu leqa ga. Ena gauna qo, gauna qo, na noqu leqa ga, na noqu soli. Baleta o keda da vinakata kece na ilavo. Ia au vinakata me vinaka nomu ilavo. Qarauna na nomu soli, vakarautaka vakavinaka. Emeni? Emeni? Vakacava, tarogi koya, vakacava iko nomu dau vakarautaka nomu soli? O dau kauwaitaka tu me dua na ka? Sa vakarau na cakacaka ni mataka. Kemudou kece na vale se vakamatanitu, dou na vakarautaki kemudou vakavinaka. Ya ni nomudou isulu, se cava? Ya ni ka kece vakarautaki, gunu ti, cakacaka, na ka kece qo. Vakacava mada mo raica tale ga na nomu soli mo kauta mai ke? Vakarautaka mai vakavinaka ena mata ni Kalou. Sa solia na ka vinaka, ka vinaka tale ga ena cakava iko na Kalou. Emeni. Au sega ni caka vuli tiko qo me baleta niu vulica mai, sega. Au sara ga au sa vakadinadina. Civaki ni lotu, taravali ni lotu, bose, vaqa ni koniferedi, bose vakayabaki, misinare, kei na vuqa tale. Qori e yavu cala kece, sega ni dua na yavu ni soli qori. Qori na yavu qori o na soli vakaca tiko kina. E sega ni yavu dina qo. Wili, vakarau vulica qo na yavu ni nomu soli, o na qai kila ni ka bibi dina na soli eda soli tiko kina qo. Eda soli tiko ga, oti eda mai cegu tu yani, baleta ga sa oti noda estimate. A? So sa oti ga nona estimate, a mai cegu sara tu yani. Au kaya tiko keitou e 2800 neitou estimate. Ia sa oti na 2800, me yacova mai ni na Siga Tabu sa oti, sa 4800 sa sivia tu. Sega ni oti ga keitou cegu. E oi tu vei au na ivakavuvuli ya. Oti, solia tiko ga, solia tiko ga. Baleta e sega ni cegu na loloma ni Kalou vei au, au solia tiko ga kina na ka kece ya vei iratou na luvemu tale ga, na keitou soli tiko ga. Ni tauri rawa. Io, lailai na ka e solia vei au na lotu, e levu cake na ka au sa solia. Baleta niu kila tiko na yavu, na yavu, na yavu. O yau meu soli, meu soli, meu soli. Emeni? Io. Ni vakayavutaki iko tiko i ke, ena oti ga nomu estimate, o mai cegu toka yani. A? Qai nomu cakacaka toka na vakalelewa. Qori vunau tu mai, sega tu ni oti au na misinari. Tu rara, a civi eda tiko mai na soli, sega tu mada ni rawa na misinari. Vakatu ya, vakatu ya o keda. Sa lakolako, sa lai taba ira i tuba ya. Me taba i kea, me rawa ni vukea cake noda soli. Sega, sa qai sega ni ra via soli. Na kena iwali ga tu sa cakava tiko qo. Me ra mai vakavulici na ivavakoso. O tabaka i keri me cava? E sega, o taba me rawa ni ra raica, me rawa ni. Sega, ni sega ni kena iwali ya. E wali cala. Era na qai bese ga kina na soli ni o sa vakamaduataki ira. Vakavulici koya ga. Koya ga ena qai biuta i ke. Emeni. Emeni. Ka vinaka. E vuqa ga na yavu eda sa bulia tiko nikua, e yavu cala kece ya na wekaqu. Au sa kerea eda sa na gole ki na yavu dina. Dua. O soli tiko baleta ni nona ga na Kalou, eda soli. Dua, rua, tolu. Soli baleta ni da vakadinata ka ciqoma ni nona na Kalou na veika sa tu vei keda, ka sa nona tiko ga oqo ka na tawamudu. Emeni. Rogoci au, me yavu ni nomu soli eke, ni ko kila nomu bula, nomu vuvale, na watimu, na luvemu, nomu cakacaka, nomu motoka, nomu vale, e nona kece na Kalou. Tukuna mada ni dua nomu. Vua ni rau vale e rau tara. Ia. Nomu buno iko tara kina na vale, your responsibility, mo tara e dua na vale ni vuvale. Ia na vakalailai sara ga. O ci. Se cava? Mate. Vosa dou vakayagataka mai na tu i cake, a ci. Oti sara ga o noka. Se cava? Tu sara tu ga mai na vale o tara oti ya, o sa noka yani o iko. Sa lako yani. Bulabula vinaka tiko na. Dua tale e lako mai. Se cava? Mate mada. O na qai kila ni sega ni dua na ka e nomu. Dua tale na tavo, na nomu buno o iko, ko tukuna tiko nomu vale. Sa qai laurai tu qo ni sega ni nomu, o sa lako. Sa dua tale mai taukena, ni sega ni nomu. Emeni. Sega ni dua na ka e nomu tiko i ke. O iko mo soli vakavinaka mai ke, baleta na ka kece o bula kina e nona na Kalou. Emeni. Sa vinaka. Kena karua, yavu ni soli ka ya. Ni da sa sega ni dau soli ka tiko, a cava sa yaco? Dusia ni da cakitaka ni sa nona na Kalou na veika kece ga. Karua, eda soli baleta ni da cava? Marautaka na loloma ni Kalou. E wilika mai, dua, rua, tolu. Baleta ni da marautaka ni da ciqoma wale tiko ga na loloma soli wale ni Kalou. Na cagi, na matanisiga, na buto ni bogi meda moce, siga meda cakacaka. Emeni. Cagi meda ceguva, wai meda gunuva, na icegu e tiko vei keda. O iko volia? Sega sara ga, soli wale tu vei iko na wekaqu. Eda vakadeitaka, mai soli ke, me cava? Mo vakatakila wale ga ni o vakadeitaka ni a lomani iko tu na Kalou. E rauta na 20 cents? Eda sa vulica oti ya. E rauta na 20 cents? Sega. Sega ni rauta. Rauta na 100 dollar? Sega ni rauta. Million dollars? Sega ni rawa. Sega ni rawa. We cannot outgive God. Just come and give. Amen. Mai solia ga vakavinaka. Sa vinaka, Efeso 2:8, ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, sa sega ni vuna koi kemudou, a isolisoli wale ga ni Kalou. It's a free gift from God. Sa toso kena karua, kena katolu. Sorovaka na noda bula. Soli baleta ni da via sorovaka na noda bula kei na noda taledi vua na Kalou. Roma 1:12, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou. Dou solia na cava? Na, sega ni yalomudou, sega ni yalomudou, solia na cava? Yagomudou, yagomudou. Me nomudou cava? Me nomudou imadrali, me isoro vakayalo. Rogoci au sara. E sega ni tukuni mo lako mai ke mo na mai solia sara o iko vakataki iko, au sa lako yani qo, sa soli au yani qo, me vaka e tukuna iVolatabu, e sega. Na nomu ilavo represents your body, your money. Tauri rawa. Baleta na yagomu e kau tiko e vanua ni cakacaka. Kaya mada ni ko tauvimate. Qai yalomu sa tiko e nomu office. O lai cakacaka sega? Sega vakadua. You have to go there. O cei na kau tiko i kea? Yagomu. Ia na yagomu me bulabula vinaka. O cei e solia na yago qori? Da sa vulica oti ni nona na Kalou na yago qori. Ia na sala mo na mai vakacabora kina me nomu isoro vakayalo qo ga. Emeni. Voli iko koya na matanitu, voli iko na bisinisi, na tamata, voli iko koya nomu gauna, nomu yaua, 8 na yaua, e nomu o iko vakataki iko, dodonu mo cakacakataki iko kina ke, qai voli iko koya. Mai, au vakayagataka nomu 8 na yaua dua na siga, au qai veisautaka na 8 na yaua ya me nomu ilavo. O vakaio kina o iko lai cakacaka. O koya qai solia mai vei iko ni oti e rua na macawa, solia mai vei iko na isau ni nomu yaua kece ya, biuta mai vakailavo. Okay. Na nona biuta mai vakailavo i ke, na ya na ka e cakacaka kina na yagomu. E kau tiko i ke, au lai cakacaka, solia tiko na nomu. Sa veisautaka o koya na ilavo. Kena ibalebale, kevaka me dua na ka me nomu isoro, ni ko lako mai ke, na cava? Na ilavo. Au matata. Au matata, am I clear? A? Cava? Na yagomu qori, na nomu ilavo e matataka vakavinaka na yagomu. Emeni. Matataka na yagomu, matataka na yalomu, na nomu ilavo i ke. Ni o na biuta i ke. Au nuitaka ni o sa na matata. Ke bale nomu cakacaka tiko qori, kemu ilavo taucoko, nomu ilavo taucoko ni veisaumi. Na ka o na kauta mai ke ya e matataki iko e nomu isoro vakayalo vua na Kalou. Sa vinaka. Nomu taledi, nomu gauna, nomu bula, nomu vakasama, ko ira kece ya era matataki na nomu ilavo. Sa sala vinaka, wilika mai, dua, rua, tolu. Se sala takoso ka rawarawa ni nomu vakaraitaka na veika vinaka e tu e yagomu. Solia vakavinaka na nomu ilavo ena lotu i Jisu, oya ko sa cabora tiko kina na cava? Na yagomu. Emeni. Dua tale. Kua ni lomana na ilavo. Maciu 6:24. Cava tukuna na iVolatabu? Sega ni qarava e rua na turaga, e? You cannot serve two masters. Raica mada. Maciu 6:24, raica. Cava volai? Volai tiko qori. Ia, cava tukuna na iVolatabu? Sega ni rawa, sega ni rawa, sega ni rawa ni o qarava rawa na ilavo kei na Kalou. You cannot serve two masters. You will cava? Love one and hate the other. You will be loyal to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Good news e vola o koya. Dua tale, God and mammon. Na mammon, god of money. Ia, e volai tiko keri, sega ni rawa ni qarava na Kalou kei na, ia, sega ni rawa ya. E dua ga vei rau, dua ga vei rau, rogoci au sara. Na veleti qo ena vakaraitaka mai o cei o lomana. Emeni? Eda mai soli baleta ni da lomana tiko na Kalou. Eda mai soli ke baleta ni o vakaraitaka, baleta na vu ni nona, ena nona loloma vakavuqa, qai mai soli kina o iko baleta ni ko lomana na Kalou. Mai soli ke na kena levu, baleta ni o lomana na Kalou. Emeni? Sega ni baleta me lai vakailavo kina na Kalou ni dravudravua na Kalou, sega. Baleta o iko mai cakacakataki i ke na nona matanitu na Kalou. Na ilavo e caka i ke, qai cakacakataki kina vakavinaka na matanitu ni Kalou. Ke dou masumasu lolo tiko qai sega na ilavo, me vula tolu dou sega ni kana, sega na kana, dou masumasu tu me caka na veivakalotutaki, me yacova mai na siga ni veivakalotutaki, dou na sega ni veivakalotutaki rawa. Veitalia ga na masumasu kei na lolo. Sega ni dua rawata. Me na tiko oqo. Emeni? Me na tiko oqo. Na ilavo ni lotu, o kemuni ga oqori. Tukuna vei koya e yasamu, na ilavo ni lotu o iko ga. Tukuna vei koya e yasamu, na ilavo ni lotu o iko. Ke sega ni cici rawa na porokaramu, kasa tiko na tosotoso oqo, o kemuni sara ga, sega ni o ira na sa mate. Kemuni ga oqo, na mai sere, na mai masu tiko, o ni vakasara tiko na ilakolako oqo. Sega ni cici rawa kina vakavinaka na lotu, kemuni sara ga na mai dabe toka oqo ena mata ni Kalou, keda ga oqo, eda vakaleqa tiko oqo. Se cava? Eda sega ni via solia oqo, se cava? A? Eda sega ni via solia oqo. Sa na sega ni cici rawa. Veitalia na levu ni masu kei na lolo. Sega ni rawa. Without money, sega ni rawa ni o cicivaka e dua na porokaramu ni lotu. Sa donu? Io, iko mo na dau soli. Sa vinaka, sa na vakatautaki ike na nomu lomana na ilavo. Sa vinaka, kevaka o sa lomana na ilavo. Wilika mai na imatai ni Timoci wase 6, tikina e 9 oqori. Cava e tukuna na iVolatabu? Ia ko ira kece ga era sa gadreva me ra vutuniyau, era sa bale kei na dauvere kei na icori kei na gagadre ca e vuqa, ka lialia, ka dauveivakacacani, oqori sa luluvuraki ira na tamata ki na mate kei na rusa. Via maroroi tiko na ka mo vutuniyau, rogoci au. O sa na leqa sara ga kina. Au kerea, wilika mada ga mai na veiyalayalati, na kena vakavakadewa vou. A cava tukuna na iVolatabu? O ira ga era gadreva me ra vutuniyau, era sa lutu ki na veitemaki, ka tacori ena veigagadre ca, ka lialia e vuqa, sa kuitaki ira na tamata ki na leqa kei na rusa. Matai ni Timoci wase 6, tikina e 7. Sega na ka eda kauta mai ki vuravura, sa dina sara ni sega na ka eda na kauta tani. Kua ni o lomana na ilavo, sega ni dua na ka o kauta mai, sega ni dua na ka. Qo, tukuna vei koya e yasamu, o iko ga na damudamu toka ya. Tukuna vei koya, tukuna vei koya me kila. Levu vei keda qo sega ni kila tiko ya. Tukuna vei koya. Ei, sa off mada na mic qo, sa viavia off na matavuli qo. Eso era ito ga mai, tukuna vei koya e yasamu. O iko na damudamu toka qo. Wiliki iko mai, wiliki iko mai, wiliki iko mai. Veitalia ga na itutu cava o tu kina, ya o iko. Kua ni mai vateretere wavoki tiko. A? Tukuna tale vei koya, o iko toka ya, damudamu toka ya o iko. Na kilai iko tiko nikua. Sega na ka o kauta mai, sega na ka o kauta lesu. Kemudou mai lako mai Viti. Dou qai lako mai sa kauta mai na lumi, kemudou mai Gau. Kauta mai na lumi. Qo a itu kakana vakavanua qo. O cei a kauta mai? Caka vata vamudou. Sega. Sega cava? Awa, dua e qai sucu mai sa kauta tu mai dua na ka e baleti koya. Sega. Sega sara ga. O iko ga na damudamu ya. Sa qai macala tu qori na tamata. Lai vakateretere toka nomu office, dua toka na ka, sega, you nothing toka o iko. Da nothing. Se cava? Qai mai vakasulumi iko na Kalou. Soli vei iko na ka kece. Ia ni sa gauna e vinakata kina o koya mo vakailavotaka na nona cakacaka, kauta mai vua. Emeni. Yes. Sa toso sara mada o koya e lomana tiko na ilavo, e? Toso. 1 Timoci 6:10. Ni sa vu ni ka ca kece ga na cava? Dau lomana na ilavo. Era sa gadreva vakalevu eso me ra taukena. Sega ni o iko, sega ni o iko, sega ni o iko, sega ni o iko, Sa gadreva vakalevu mo taukena, sa lailai kina na ka o biuta i ke. Sa levu na ka o via taukena. Sino iko. Tevu tale mai cake ni sa vu ni ka ca kece ga na domona na ilavo. Era sa gadreva vakalevu eso me ra taukena. Ka sa vakavuna oqo me cava? Vakaleqa na vakabauta. Au kaya tiko na irairai ni nomu vakabauta ena mai biu i ke. Ia o koya sara ga oqo ena laurai mai kina ni vakaleqa na vakabauta. A cava tale tara mai? Ka voroka vakai ira na yalodra ena rarawa mosimosi. Qo na vakavakadewa vou. Sega ni koya na vakavakadewa makawa tiko vei qori. Qo na vakavakadewa vou. A vinaka. A cava tukuna na, au toso sara ena Vakatakila 13, 16, 18, sa biu tiko keri. Tauri rawa. Iko domona na ilavo, iko na lai cuva ena system qo. Sa donu, baleta nomu ilavo e tu i kea, Provident Fund, insure. Sa na lewa ga mai o ratou, sa sega ni rawa ni o lai withdraw mai. Ena yaco mai na gauna, you cannot withdraw cash. Baleta cava? O ratou sa na, koya na digital currency qo, o ratou sa na control-taka mai, o ratou sa na lewai iko sara. Lewai iko. Sa tu mai kea, qai sa lako mai na system qo. A cava na cakava? Ya na taro. Baleta o rawa na tiki ni Volatabu qori da sa wilika oti. Na bukawaqa qai tiko na Vakatakila 14, o koya e rawata na ivakatakilakila ka cuva ki na matakau ni manumanu. Tauri rawa. Sa bera tiko mai qo. Namaka tiko na the two beast will come. Ena dua ena lako mai vanua, dua e lako mai wai. The two beast. Au sega ni vakamacala na beast. E tara tale gauna. Au tukuna tiko ga, nanamaki tiko. It will come. Ena lako mai o rau ya, ena qai tarava mai koya qo. Sa vinaka. Ni ko lomana tiko nomu ilavo, qo na vanua na tini kina, e? Sa donu? Vakayagataka tiko qo na digital, vakayagataka tiko, vakayagataka tiko, e cici tiko qo, me lai yacova sara koya e tuvalaki tiko qo. Neither sell or buy if you don't have the mark. O na qai rawata ga ke o sa vakatakilakila. Sa vinaka, ya ni ko lomana tiko na ilavo. Matai ni Timoci, wase 6, tikina 11. Na ivakasala qo. O iko e dua na tamata ni Kalou, mo cava? Tarovi iko mai na veika kece sa vaka oqo. Mo vakasaqara ga na cava? E yalododonu, na itovo vakalou, na vakabauta, na loloma, na vosota vakadede kei na yalo malua. Jope 1:21. Au a luvawale niu a lako mai na kete i tinaqu, au na luvawale tale ga niu sa suka ki kea, sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ga ko Jiova. O iko, nomu lako mai ke o sega ni kila. Taro ko iko a kerea mai mo tagane, se o kerea mai mo yalewa, taro. O iko a kerea mai, sega, sega sara ga. Sega sara ga. O vuniwai mada ga ni lai raici na tiko. E cava beka, e tagane se yalewa? Sega ni dua e kila. Tukuna tiko mai o vuniwai, sega, e vakalatilati tiko na ka qo, ni sega ni kila o koya e tagane se yalewa. A? Dina sega. Koya na misini kece tu qo, sega ni tukuna mai. Io Jisu, na gauna ga sa qai tukuni mai kina vei Meri, Meri, o iko na bukete, o na kunekune e dua na tagane. Sa tukuni sara mai vua, tagane. Dua tani ya, se cava? Ia, na Kalou, Kalou, Kalou. Solia ko Jiova, sa kauta tani ko Jiova. Na kena kau tani na nomu bula iko sega ni kila. Siga ni noqu mate au sega ni kila. Kena kau tani vei au. Vitalia noqu lolo, noqu masu, noqu rogo levu tu qo, na cava tale. Na ka ya e sogo oti vei au. Vakarau ga ni se bera ni yaco mai ya. Sega ni dua na ka au kauta mai. Kua ni o mai via kocova e dua na ka. Me rogoca na daligamu nikua. Kua ni o mai kocova tiko e dua na ka. Kua ni o lomana tale e dua na ka. Lomana tiko na Kalou. Baleta na kena kau tani vei iko na bula oqori o sega ni kila. De bogi sara ga nikua, keimami sa na vakaisa sara ga. Sega ni dua e lewa me taro. Sega ni dua na vuniwai tiko e vuravura oqo. Kena dau me vasuka lesu tale mai e dua na bula sa mate. E sega vakadua. Se cava? Sega tale ga ni dua na dau masumasu tiko e vuravura oqo. Oqo. Sega. Jisu duadua ga. A vasukai Lasarusa mai. Au sa nuitaka vei keda meda kila ena kauta tani o Jiova na bula oqori. Ia na gauna ga oqo ena vinaka mo kila ni sega ni dua na ka o kauta mai, solia tiko ga vua na Kalou. Sa vinaka. Dua tale. Wili mai, dua, tolu. Sa donu, e? E cava? Kua ni dau lako wale mai ena mata ni. O cei tukuna mo kauta mai nomu iVola Tabu qori? O cei tukuna? O cei tukuna mo kauta mai nomu ivola ni sere? A? Mai vei? Na iVola Tabu cava e volai tu ke, mo lako mai ke, mo kauta mai nomu ivola sere kei na iVola Tabu? E sega. Qori ka o raica, qori ka o vakamuria, qori ka o rogoca mai veivakatawa kei talatala, kauta mai na iVola Tabu. E ke, ni ko lako mai ke, e volai ga ena iVola Tabu, kauta mai na nomu soli. You bring your soli when you come to church. Vakavanua levu tale vei koya. Bring your soli when you come to church. A rauta na lako wale. E sega ni dua na dau lako wale na mata ni Kalou. Tabu. Tabu. Sega ni dua na lako wale. E sega. Sega. Raica mai na iVola Tabu makawa. Raici iratou mai peteriaki, iratou kece na iliuliu, iratou tamata vakabauta. Era lako na mata ni Kalou. Udolu, 10,000. Lako ena mata ni Kalou me ra kauta nodra madrali, nodra isoro, ka kece. 24,000 na sipi, 10,000 na kameli, ra lako tu qo ra kauta tu na mata ni Kalou. Ka levu na ka era kauta. Wekaqu, eda sega ni dau lako wale. Sa donu? Sa donu? Sa donu? Kua ni vakabibitaki ni tu mai na iVola Tabu qori. A? Kua ni au tu mai na iVola Tabu qai sega tu mai nomu soli. E? Same 96, tikina 8. Da sa wilika oti. E? Dou yavi Jiova na vakaroro sa kilikili kina yacana. Dou curu ki na nona loma ni bai. Ia, dou ia na vakaroro sa vei Jiova sa kilikili kina yacana. Dou kauta mai na nomudou isolisoli ka curu ki na nona loma ni bai. Dou lotu vei Jiova ena nona vale tabu sa savasava. Qai mai lotu, kauta tiko mai na nomu isoli, kauta mai nomu soli. Qai curu mai na loma ni bai qo, sa tiko na nomu soli. Lai raica, keitou sa vulica oti na tikina qo ena macawa sa oti. O kauta mai na nomu soli, ya ga na ka e volai ni iVola Tabu. Raica qori na Luke, Lako Yani 23, 14, e volai tiko kina, kauta mai, 2:16, 16, au sa lako sara ena kena ikaciwa, meda raica qo, e raica na, wilika mai, dua, tolu. Raica ka kauwaitaka na Kalou na nomu isolisoli. Rogoca sara, raica, kauwaitaka na Kalou na nomu isolisoli. Ko na ka e caka nikua qo, e raica, kauwaitaka mai na Kalou. Sa donu, e? E au kila tiko niu kauta mai qo, e raici au na Kalou, qai kauwaitaki au. Sa vinaka? E toka ga qori e vica na kena ivakaraitaki. Na Kalou ko Jiova, e dikeva ka kila na isolisoli. Rau lako o Keni, o Epeli, rai toka mai na Kalou. Na iVola Tabu e va ga qo. Tolu ga na itabagauna. Nona ga na Kalou o Jiova, e yali sara tu ga na yaca i Jisu. Tauri rawa. Maciu sa mai basika o cei? Jisu. Na yaca Jisu sa mai basika. Maciu. Toso mai, oti o Joni, Cakacaka, sa basika mai na Yalo Tabu. Dina ga ni volai tu mai, e sega ni matata sara na nodratou dui gauna me vakataka ni sa qai yaco mai vaya. Veiyalayalati Makawa, Jiova, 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 Jiova. Veiyalayalati Vou ni basika ga na Maciu, matai ni Maciu, Jisu sa basika. Joni, me yacova na Joni, qai Cakacaka, sa basika sara mai vakavinaka na Yalo Tabu. Ena duidui ni veigauna qo, o ratou kece qo, o ratou kauwaitaka mai na soli. Tukuna tale vei koya o Jisu, ei, ei, partner, o ratou na Kalou, o ratou kauwaitaka tiko nomu mai soli. Ke o sega ni dau nanuma tiko iko, ke o sega ni nanuma iko ni ka wale tu ga na soli qo, rogoci au sara. Na Kalou o Jiova ena nona gauna, vakaraitaki koya na iVola Tabu, e raici rau toka mai na lewe rua yani, rau sa vakacabo isoro yani, rau kauta mai nodrau ivola madrali, raici rau toka o koya. Io, nei Epeli, sega na nei Keni. Qai qarauna vakavinaka. Qarauna vinaka. Sa vinaka, gauna nei Jisu. Ena Maciu 17:24, gauna nei Jisu, Marika 12, 41, 42. E lai lotu o Jisu, au sa vakamacala ga ni qo. Qai lai raica ga na iVola Tabu, lai raica tale live stream, ena tiko kina tiko iVola Tabu qo. Ena Marika 12, 41, 44. E lako i lotu o Jisu, o koya e sega ni lai dabe ena cake qo. Koya e sega ni dabe ena idabedabe ni matasere. E dabe tiko o Jisu ena ruku ni kato ni lavo. Lai wilika na Marika. Koya e dabe ena ruku ni kato ni lavo. E dau tiko vei nomudou vale ni soli? Dau tiko vei? Ke se i muria. Koya, e? Waqa ni vola, e? Koya, o koya na tiko i kea. Ena qai tukuni, qai vakaraici ira na mai soli. Rogoca. Sega ni dabe vakaveitalia. Dabe tu i kea qai vakaraici ira na mai soli. Sa oti na soli, qai vaqo koya vei iratou, dou lako mai, dou lako mai, dou lako mai. Dou raica na marama yada ya? Io. O koya e solia i ke e rua na peni. O koya e levu cake na ka e solia vei ira kece ya. Baleta o ira ya, ni ra mai soli i ke, sa vo tu ga ni vale na ka. Koya oqo, e solia na ka kece sara ga me bula kina, sa mai solia nikua. Na nona vakabauta, se cava? E raica o Jisu. Sega ni mai kauwaitaka o koya na cava tale e caka tiko. Koya e kauwaitaka na soli. Rogoci au sara. O Jisu e tiko qo. E ko vakabauta ni mai lotu tiko o Jisu? Tiko. Ke bale o koya na vakaraici iko. Ni o dau masulaka. Au dau raica tu ya na irairai, na gauna kece ni lotu, me keitou dau vakarau kina na lotu vata oqo. Sa dau raica tu ga ni o Jisu e raici keitou, dau marautaka ni keitou sa tayabe, me keitou solia neitou soli, baleta au kila ni o Jisu e raici keitou tiko mai. Tukuna ko ira oqo era solia kece, era mai soli ke, ia so tale sa vo tiko mai vale. Kila vinaka o Jisu na ka e tiko nomu taga. Tukuna tale vei koya tiko yasamu, Jisu e kila vinaka na ka e tiko nomu taga qori. Kei na ka o biuta e waqa ni vola ya, keimami sega ni kila. Tauri rawa, o vakatawa e sega ni kila na ka o biuta i kea. E rau vakaio sara. Jisu tawa rairai qo, e tiko qo, ko e raica vakavinaka sara tiko ga mai. A? Ka kece sara ga e dodonu me bula kina, sa sega tale via kauwaitaka o koya na ka me bula kina. A rauta vakavinaka me solia ga vei au. Solia kina na nomu. Emeni? Raica o Jisu. Io, o Jisu e sega wale ga ni raica. O koya baleta ni tamata, Jisu. O Jiova e sega ni mai tamata, koya e yalo toka mai. Yalo Tabu e sega ni tamata, koya e sega ni rairai. Jisu ga ni mai tamata, e lako i lotu. O Jisu e lako tale ga me lai lotu, me lai soli. Emeni? Jisu e cava? Jisu o qarava tiko qori e sega ni dau sere ga o koya. Koya dau sere. Jisu o qarava tiko qori e sega ni dau masu ga o koya. Sega ni dau lolo ga o koya. Sega ni dau vunau ga o koya. Jisu o qarava tiko qori, koya tale ga e dau soli. Tukuna vei koya tiko yasamu, Jisu o qarava tiko qori e dau soli. Levu vei keda qo e maleka ga vua na sere, na vunau. A soli e sega. Se cava? Lolo, masu, sega a soli. O Jisu e dau soli. Ni rau sa curu i valenilotu, qai vaqo mai o ratou na tuirara kei dauniyau. Ei, vei Pita, Sai, o nomudou ivakavuvuli e dau soli se sega? Tukuna o Saimoni Pita qo, e dau soli. Rogoca, e dau soli. Na vosa e tukuna mai ni o Saimoni Pita sa dau raici Jisu ni dau soli. E dau soli o koya. Ia cava sega ni soli kina nikua? Qai rogoca o Jisu na veivosaki ya. Qai taro, Saimoni, a cava ratou taroga na qase ni lotu qori? O dauniyau kei tuirara, a cava rau taroga? Sega, rau taro saka, o kemuni dau soli, baleta rau raica ni o ni curu i loma, sega ni dua nomu soli o ni solia. Oi. Okei. Vaqo. Lako i matasawa ga qori. Kauta na siwa. Lai viritaka. Na ika o na yavia mai, dolava na gusuna, e tiko kina na nodaru soli. Kauta mai me nodaru isoli, me daru kakua ni vakacalai ira kina na ivavakoso. Kemuni na qase, kua ni o vunau tu mai ke qai sega nomu soli. Emeni? Kua ni levu tiko nomu vunau, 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 qai loose change tiko, soli tiko mai. Dua na veivakacalai tiko ya. Tukuna o Jisu, daru lako. Qai lai siwa o Pita, lako ga yani. Ragone, yavia mai o koya na ika. Qo, na kena tiko vata qo. Maciu 17, 24, 27. Ke mani yali nomu iVola Tabu, sa raica rawa i ke. So sa qai rogoca vakadua ni tala qo. Viritaka yani, yavia mai. Dolava o Saimoni, tu kina na nodra isolisoli. A kauta sara ga mai, me daru kakua ni vakacalai ira qo. Ni kakua ni veivakacalai tiko na qase. Dua na veivakacalai levu e tiko i ke. Nomuni sa segasega tiko ni soli na qase. A? Io. Na ka kece tale ga e tu qo, sega ni dodonu me dua nomu iulubale mo lako wale mai ke. Baleta na ka kece tu qo sa tu kina na noda isolisoli. O keda ga eda sega ni vakasaqara, eda sega ni vakarautaka na noda soli, eda sega ni nanamaki tu meda mai soli, eda vakawalena tu, ya na vuna eda sega ni rawata kina soli. Ika mada ga mai waitui e kauta tiko mai sede me soli. Emeni. Lai basa, lai veitale, e tu kina nomu soli. Nomu spending money, ragone, ni tikica mai dua na tikina me nomuni soli. Au sa talanoataka oti vei kemuni, 17 cents boy. Taura rawa, delkusa ga qo, qai lesu mai, sa three piece suit, briefcase, sa tolu tu nona bisinisi mai Niusiladi. Dau solia toka ga o koya na lai vuli delkusa, 17 na dola, 17 na sede, vei Deaconess Olivia. Sa qai tukuna o koya, "Please pray for me and bless me." Veisiga, veisiga, every 5 days, solia toka ya, solia toka ya. Qai vakalougatataki koya na Kalou. Na soli ka e sega ni baleti keda ga na tamata lotu. Sega. Ni ko sa soli ga, se o lotu se sega, tamata ga lo e soli. Na lawa ni soli ka, ni ko sa soli ga, ena soli mai vei iko. Emeni? Jisu kauwaitaka na soli. Dabe sara ga, ruku ni kato, kauwaitaka. E soli sara ga o koya, baleta o koya duadua ga e mai tamata vei iratou na Kalou. Soli. Tukuna tale vei koya, Jisu o qarava tiko qori e dau soli o koya. Tukuna vei koya, o iko kevaka o loma cala tiko na yalomu na soli, e sega ni macala. Tiko qori o cei? Yalo Tabu. Yalo Tabu kena ikatolu na wekaqu. Rogoca, kena ikatolu na Yalo Tabu e kauwaitaka nomu soli. Rogoci au tiko, au sa cava sara ga qo. Yalo Tabu, o koya e kauwaitaka tale nomu soli. Ananiasa, Safaira, e? Vakarau soli mo rau. Tukuna sara na Yalo Tabu vei talatala, talatala, taroga na qase qori. Sa o koya taucoko e kauta tiko mai se sega? Yalo Tabu, kauwaitaka na soli. Ratou kauwaitaka na lomalagi na noda dau soli. Emeni? Nanuma tiko, nanuma tiko. Ni ko lako mai ke, sega ni mai kauwaitaka ga na Kalou nomu sere, nomu masu, nomu dabe vakanomodi, nomu isulu vinaka, e sega ni kauwaitaka wale ga o koya. O ratou, eratou kauwaitaka tale ga na noda cava? Noda isolisoli. Ke sa kauwaitaka na Kalou na nomu isolisoli, qai dau soli vakavinaka vua. Baleta o koya tale ga ena dolea vakavinaka vei keda. Vinaka vakalevu Turaga na itukutuku ena siga levu nikua. Sa rokovi dokai kina masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Vinaka, au sa cava i kea, sa vakalevu tiko ga noqu lesoni. Rawa niu mai veituberi tale kina dua na gauna. Kevaka e gadrevi vaka kina, kevaka o ni sa taura vakavinaka na soli, sa rauta vakavinaka ya. Kevaka e sega, lesu ga ki kea. Lai wilika tale tiko, sa tiko na Facebook, bale da sa rawa ni vakavulica me da soli kina. Au kaya tiko, katuba ni noda tiko sautu e vuravura oqo, na soli ka vua na Kalou. Vinaka, au sa solia na gauna vei kemudou na itaukei ni valenilotu, na qaravi tale beka ga na soli ena siga levu edaidai.